Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu uçan makinenin mücadelesi geldi. 2'ye 2 onu oynuyorum. Çekilişli. Demin bir tane oynadık ve kazandık. Bir kere oynadım. Ve bu geldiği anda hemen videoyu çekeyim dedim. Süper büyülü sandığı daha açmayacağım. Sandık biriktirip sonra hepsini açacağım. Şöyle isterseniz sizinle bir girelim oynayalım. Oluyor şu an. Seçiyoruz. Dart Goblin bence. Golem mi? Ben fıçı alacağım. Bu çok eksi de barbar kulübesi alalım ya. Tam bizimki atıcı almış. Elektro falan almış. Şu alttaki bizim takım. Onlar daha seçmedi. Hadi seç lütfen. Bizim arkadaş onlara madenci vermiş. Kasırga var mı? Kasırga varsa tamam, işimize yarar. Hemen orta kuleye çekerim. Bakalım bizimki elektro atar. Ben şöyle şuradan cadıya atacağım bir. Arkasından şöyle adam yine pek atacak. Dart Goblin atalım şöyle. Çok kötü yaptı. Gerçek çok kötü yaptı. Bunu havana atalım da şöyle. Bebek ejder. Aha, onlarda uçan makine varmış. Bowling. Ya çok güzel. Sesim bir değişik çıkabilir. Hasta olmuşum. Şu uçan makineyi engelleyelim. Demin bu bize de gelmişti. Bana gelmişti. Takım arkadaşıma da gelmişti. Ya elektro atma oraya ya. Ateş topu atıyorum gördüğün gibi. Biz bu maçı yenebileceğiz mi ya? Çok kötü oynuyor gerçek. Ben içeri gideyim de. Tamam, arada oynayabiliriz. Hadi öldür öldür öldür. Madenciyi alacağız. Şimdi şuna bir şey yapalım. Huga huga. Şu an bizim ev çok soğuk. Atıcı attı. Çok güzel. Ayna gelmiş sanırım onlara. Aynı şeyi atıyorlar. Tamam, alacağız sanırım orayı. Orayı da aldık mı aldık. Şöyle golemi bir engelleyelim. Buz golemini hiç kullanmadık. Şöyle atalım bir. Ne o? Havan ortadaki. Şuna bir şöyle ateş topu atalım da. Tamam, çok güzel aldık. Şu an çok üşüyorum. Bir yandan klan sandığı da doluyor. Şurada bize kart verecek bir mücadele daha kazanıp. Arkadaşlar daha hiç kaybetmedik. Çok güzel ilerliyoruz. İnşallah böyle devam ederiz. Prens. Prens diyorum, prenses. Binici. Binici alırdım da ben. Neyi seçsem ya? Bulamadım. Madenci aldım. Ya ben madenci alırdım. Siz binici alabilirsiniz. Ben burada devi alacağım. Burada da goblin. Çok güzel. O da cellat almış. Şöyle. Aha, uçan makine vermişler bize. Dev atalım da şöyle bir. Biri bizi izliyor. Aha, elektro da var. Çok güzel. Ve uçan makineyi bir atalım. Elektro atalım şuraya da. Üşüyorum ben ya. Üşüyorum ya. Niye üşüyorum? Keşke kış gelmeseydi.
Donuyorum şu an. Donuyorum. Acayip donuyorum. Ya atma tomuğu ya. Ya prenses var onlarda da. Aha 2 prenses oldu. Ben hemen el döndürüyorum da şöyle çarpma atalım. Prenses gelsin diye uğraşıyorum. Çok pis oldu o prensesler. Gerçekten çok pis ve çok kötü oldu. Atma onu sakın. Üşüyorum ya, üşüyorum ya. Gerçekten çok güzel oynuyor ha. Oha ne at? Dev iskeletin şeyi mi patladı? Çok güzel. Güzel, çok güzel. Hop. Çarp. Allah. Biri bizi tutuyor da klanda kim var anlamadım. Yalnız bizim bunu vermememiz gerekiyor. Verdirmemeye çalışalım lütfen. Zaten bu konuyu vermişiz. Daha neyini vereceğiz? Ya ben bunlara bu maçı vermek istemiyorum. Hiç istemiyorum ama. Uzatmaya kalacak. Sinirleniyorum ya. Ya ne oluyor? Yenilmememiz lazım. Çok acil. Yenmemiz gerekiyor bunu. Prensesi çok yanlış bir yere attım şu an. O tarafa niye bakmadım ya? Yenildik ya. Arkadaşlar ya. Bir maça daha girelim. Ya çok kötü kaybettik ya. X yayım Tesla. X yayı. Kuleyi almamda işe yarayacak cellat. Tomruk. Atıcı. Hadi. Seçsene oğlum hadi bir tane al. Kasırgayı onlara vermeseydin iyiydi aslında. Arif Balkan. Bizim yanımızdaki Çin. Bir tane şurada Türk kardeşimiz var. Ona selam yolluyorum. Eğer bu videoyu izlersen. Ya sen de artık seçeceksen seç. Uçan makineyi almayı bu kadar mı zor ya? Ya internet çekmiyor. Uçan makine var mı? Yok. Atarsan iyi olacak artık. Çok güzel. Böyle devam. Şuraya şöyle bir atalım şunu. O mezarlık oradan. Dur orası ben de diyeceğim de sen neden onu attın ya? İkisini şuraya koymam gerekiyor. Öldürmemiz gerekiyor ondan. Ya Pekka var ya. Savun Pekka'yı savun, oraya bakma, Pekka'yı savun. Ora bende. Sen Pekka'yı savunsana. Ne yapıyorsun orayla, ne işin var?
Ya o Tesla'yı oraya koyma ya. Tek attı. Çok güzel. Şu an şu kuleyi almak istiyoruz. Aha aldı, tamam, aferin cellat, savun. Savunma yap, savunma yap. Gitmesin o kule lütfen. Lütfen elimizden geldiği kadar vermeyelim o kuleyi. Al işte ya. Vermeden siz ne anlıyorsunuz bilmiyorum ki. Şu kuleye vursun bari. Madencileri varmış. Bizim kim vermişti? Kendileri mi almıştı? Ben verdim. Hiçbir şey hatırlamıyorum ya. Şu an şu oyunun derdindeyim ben. Oğlum gelmeyin bak şöyle şeylerle ya. Vermek istemiyorum ya ben orayı da. Al ya artık şurayı. Arkadaşlar ya sürekli ani ölüme kalıyoruz. Ne oluyor ya? Vermem ki ben o kuleyi onlara, verdirmem. Ya alabilsek şu kuleyi alamıyoruz ki. Ha gelmeyin işte, anlamıyor musun? Gelmeyin. La oğlum. Goblin kulübesi keşke almasalar, çok güzel olurdu. Şu prenses bir gelseydi. Okula gidecek. Savunalım lütfen. Yes, aldık işte bu. Onlar da çok iyi ya. Evet arkadaşlar, şöyle 30 tane diyor. Okçu mu verdin? Başka bir şey veremiyor mu? Allah Allah. Neyse arkadaşlar, bir videonun da burada sonuna gelelim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız beni de sevinirsiniz. Hoşça kalın, bir sonraki videoyla görüşürüz. Bay bay.